Mun tuamtuam, gam tuamtuam a om Zomi sanggam u le nau, tuni-in ah Pasian thu kikum kik leng ka ut hi. A beisa in ah kong gente ah gupna kitan thei cihte kong gen a, Masa cihte kong gen a, tua ciang present salvation cihte kong gen a, present salvation ka genna tungtang ah America om tute khat in thu dotna hong nei kik in ah, tuiphumna Jesu min na cih sese hong ci-in tua thu thei nuam ahih manin ah, amah bek hi loin Zomi sanggam u le nau kuampeuh a ngai khempeuh in ah hih Lai Siangtho i telcian nadingin tuni-in ah gen ciatna kong nei nuam hi. Tu laitak tuiphumna kici pen pawlkhat in thupisak in ah, pawlkhat in thupisak lo in ah, thupisak lo hi ta se mah leh zong kizang hi. Tua ahih man tua i zat tak ciangin ah bang min kizang hiam cih pen kithupi ngaihsut khol lo in ah, tuiphumna i thupina zong kingaihsun khol lo a, tua thu tuni-in ah tawmkhat kong gen nuam hi. Tuiphumna pen thupi mahmah hi. Lai Siangtho sungah sisan a nasepna tawh zong a kim level a om mawhmaina nam khat ahih thu Tapidaw ten kingaihsun lo in ah, tuni-in tua thu hong genkhia ding hi. Tua gen nadingah tuiphumna bang hangah Jesu min ci khelkhel na hiam cih thu om ahih manin ah, Mate 28:19na le Sawltak a lian 2 a neu 38na tua gel saikakin kong gen ding a, bang hangin Jesu min kizang hiam cih tawh khum ding hi hang. A masa in ah Mate lian 28 neu 19na ah, vak kawikawi unla mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na baptize un. Mate sungah Jesu in a vaikhakna kammal khatna na na ciamteh un. Tua ciang Sawltak a lian 2 a neu 38na ah, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla Jesu Khazih min tawh tui kiphum un. Tua hileh Pasian in na mawhnate uh hong maisakin Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Hih lai-ah dotna, Jesu in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci-in vaikhak napi in, bang hangin Peter in Jesu min zang sese hiam cih thu ahi hi. Tua ahih manin thu i pai ma-in ah, hih nih i pai ma-in ah kong theihsak nop khat ah, khatna, hih thu i tel theih nadingin Kha Siangtho a tun ma le Kha Siangtho tun khit, Pentecost ni a tun ma le Pentecost hong tun khit ci-in ah nam nihin om ahih manin tua pen i tel ding, khatna i ngaihsut ding thupi ka sa. Tua ciang a nihna ah commentary sungah ki-at khat, kei gen ahi lo maw, Lai Siangtho gen zong ahi lo maw. Nungin ah hih thu ka gen tak ciang lawmten Lai Siangtho hi kei ci zen ahi ci-a mawhsakna hong pai in, a hiang thu a kigen tak ciang mawhsak nading, mawh nading na kan lo dingin, thu hoihte na la dingin, i gen dan gentehnate na na la siam ding uh teh. Lai Siangtho lo i gen tak ciang commentary pen kei gen hi lo-in mi gensa a gen kik ka hi a, tua pen na theih ding uh kong gen nuam hi. Tua ahih man Mate commentary, Matthew commentary sungah Sia Kam Khua Thang in bata pianna khat ah, ama bata pianna Mate sung 555 sungah tuiphumna tawh kisai thu i gen, kigen pen Jesu kammal taktak hi loin, Jesu thugen siksanin tua hun thu tawh kizui-in a cingin genna hi kha thei ding hi ci-in ah Sia Kam Khua Thang in na gen hi. Sia Kam Khua Thang thugen ka ngaihsut takteh, hih tak a commentary sungah zong mipilte in ah Mate 28:19na pen Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cih pen bel Jesu gen hi lo hi ci-in amau gen ngam ahih manin ah thusim khat amau thei ding hi ci-in ka ngaihsun a. Hih pen Sia Kam Khua Thang lai-atna sung na en le uh cin Jesu gen hi lo hi ci-in gen ahih manin, tua ahih man saklam ah, Lamka ZCC te i committee sung pan at uh ahi. Mate 28:19 sung pen Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh cih pen Jesu kammal hi lo cih zong na om ngei in ah, hihte pen en leng a thu taktak bang hi diam cih pen ngaihsut huai hi. Tua hi teh, hihte pen a at kei phial zongin ci ni ei, Lai Siangtho bek en ni ei, mipilte lai-at en kei ni ei, Lai Siangtho bek en phot ni maw. Tua ahih manin thu i tel theih nadingin khatna, Mate 28 ah a at thu tawh kizom Lai Siangthote i en ding a, tua ciang Sawltak a lian 2 neu 38na a at Lai Siangtho tang tawh kizomte zong i en ding hi. Tua gel i et dingin ah Mate 28:19na sungah i na et tak ciangin ah Kha Siangtho tun ma hi cih pen mangngilh ken cih kong vaikhak nuam hi. Mate 28:19na i sim tak ciang Kha Siangtho tun ma hi in ah, tua tawh kizom Lai Siangtho tangte zong Kha Siangtho tun ma hi cih pen mangngilh lo ding hi hang. Tua ciang Sawltak a lian 2 neu 38na sung a gen tak ciangin ah Kha Siangtho a tun khit hi cih pen mangngilh lo leuleu ding hi hang. Tua gel i khen theih loh tak ciang, i gawm tak ciangin ah hong kitukal zel a, gawm kei lecin Kha Siangtho tun ma leh tun khit hi. Tua ahih man ni tawh ciamteh leng zan hun bei in sun hun hong pai ta hi. Mate 28 sung pen zan hun hi a, Sawltak a lian 2 neu 38 pen sun hun ahi hi. Zan hong bei in khua hong vak a, Mate 28 hong bei in Sawltak 2 sung hong taito hi cih pen a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih man khatna Mate 28, 19na tawh kizom Lai Siangtho tangte Kha Siangtho tun ma hun en pak phot dih ni. Luka lian 24, 48, 49na ah, note pen hih thu khempeuh ah teci na hi uh hi. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un. Jesu in thu vaikhakin Kha Siangtho tun ding genin, Pa thuciamna tung ding gen a, a hiang Jerusalem ah Kha Siangtho tun masiah ngak ding. Kha Siangtho tun man paikhiat khawng om lo, khatna ciamteh ni. A nihna ah, Johan lian 16 neu 12, 13na en leng, ka hong gen ding thu tampi tak om lai hi, ahi zongin kong gen lai, hong gen lai leng note a dingin tam lo ding hi. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong lak ding hi. Amah ngaihsut tuam hong gen ding hi lo hi. Ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Tua ahih man Jesu in kong gen ding thu tampi om. A hiang Kha Siangtho in note tung hilhcianna hong pia nai lo ahih manin ah telcian zo kei ni uh teh. Tua ahih man Kha Siangtho hong tun tak ciang tel ni uh teh. Tun den a i gen teng Kha Siangtho tun ma vive hi. Tua zong Kha Siangtho tun ma vive hi. A tun ciang kilamdang ding cih Jesu in na gen khin ta hi. Thumna en lai ni. Sawltak a lian 1 neu 4na ah bang ci hiam cih leh, sawltakte tawh a omkhopna khatah Jesu in amaute thu pia a, Jerusalem khuapi panin paikhia loin keima tung pan na zaksa uh Pa thuciamna na ngak un. Jerusalem panin Kha Siangtho ngah masiah peuhmah paikhiat khuan ngah lo, lungdamna thu gen khuan ngah lo, Kha Siangtho ngak ngiat ding, tua Kha Siangtho in a hilhcian khit tak ciang gen thei pan ding cih pen hiah i theih ding kisam hi. Hih teng khempeuh Kha Siangtho a tun ma Jesu in Mate 28 sung a genna tawh kizom a kigen suk thu ahi cih pen i mangngilh lohna ding. Khatna, Kha Siangtho a tun ma maw thei ding, mangngilh lo ding. Kha Siangtho a tun man Kha Siangtho in hilhcian nai lo manin ah, Pa min zong thei nai lo, Ta min zong thei nai lo, Kha Siangtho min zong thei nai lo, thuman thutak cih zong thei nai lo. Tua pen i theih ding, i mangngilh loh ding thu hi. Tua man a vaikhak ah Kha Siangtho tun tak ciang bang ci ding? Jerusalem pan mawh kisik in a, mawh kimaisakna thu kipan pah lian ding. Tua tak ciang thuman thutak theikhia ding. Tua ciang Jesu ahihna man taktak hong mukhia ding uh hi. Tua pen Kha Siangtho in gen ding cih pen a tun ma Kha Siangtho om ma a kigen khol thu ahi hi. Tua le tun en ni ei leh, Jerusalem ah na ngak un a cih bangin ah nungzuite in Jerusalem ah thu ngenin na ngak uh hi. Sawltak a lian 1 neu 14na en leng, amaute numeite Jesu nu Mary le Jesu sanggamte tawh lungsim kikhatin thungetna le thumna a nei den uh hi. Jerusalem ah om uh in ah mawk om loin ni 10 vilvel sung antang thu ngenin, a thungetna sung uah Kha Siangtho hong kibua in, Kha Siangtho a kibuat tak ciang amau khempeuhte tungah hong tung a, tua man amaute in Kha Siangtho ngen kamtuam hong pau uh hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Ahi na le tun Kha Siangtho na ngak un ci-in ah Jesu vaikhakna hong ngak uh tak ciang Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibua in, tua Kha Siangtho in ah amaute tungah hong tun tak ciang kamtuam hong pau uh a, tua kamtuam paukhiatna panin Kha Siangtho in a min hong pholakkhia in, Pa min bang, Ta min bang, Kha min bang ci-in ah hong genkhiat tak ciang Sawltak a lian 2 neu 38 hong gingkhia ahi hi. Mate, Marku, Luka, Johan, tua teng lungdamna thu kici-in, sawltak i cih pen pawlpi kici a, pawlpi dinna ahih mah bangin ah lungdamna thu sung Jesu in kha tung nai lo na gen a, a hiang pawlpi hong din pen Kha Siangtho hong kibuak khit tak ciang pawlpi ding pan ahi hi. Tua man Kha Siangtho tun ma thu le Kha Siangtho tun khit thu pen kithei, kiteh thei vet lo hi. Nang zong na pianthak ma le na pianthak khit thu ngaihsun lecin, na pianthak man Jesu thu thei lo hi teh, na pianthak khit tak ciang Jesu thu thei hi teh. Tua mah bang Kha Siangtho kibuak man Jesu thu thei lo a, Kha Siangtho kibuak khit tak ciang Jesu thu hong thei in ah, tua man Peter zu tung kipulak in Pa min, Ta min, Kha min bang hiam ci hong pulak ciangin ah Jesu hihna hong mukhia. Tua man Peter in bang ci, Sawltak lian 2 neu 38 ah, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, Jesu Khazih min tawh tui kiphum un. Tua hileh Pasian in na mawhnate uh hong maisakin Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Tua min tengah Peter zu in Jesu vaikhak Mate sungah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na phum un a cih pen mangngilh nai lo ding hi, ni 10 bek pha hi. A hiang bang hangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh vaikhak napi in phum lo a, bang hangin Jesu min bek tawh phum hiam cih leh, thuman thutak ahi Jesu hi a, Pa, Ta, Kha in thuman thutak ahi cihna Lai Siangtho sawm lo a, a hiang Jesu in keiman thuman thutak ka hi ci-in Johan lian 14 neu 6na sung gen ahih manin ah, tua thuman thutak ahi Jesu min tawh tuiphumna hong pai in ah, tua ahih man tuiphumna in a mawkna hi loin mawhmaina hi in, a hiang a tui sungah kidiahna in mawhmaina hi lo a, Jesu min na paulap tak ciang mawhmaina na hi hi. Topa minthanna tang ta hen. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Kha Siangtho in a hilh takteh Pa min bang Jesu, Tapa min bang Jesu, Kha Siangtho min bang Jesu. Tua ahih man Pa min, Ta min, Kha in Jesu i cih pen ei gen mawkmawk hi lo in ah, Galati lian 2 neu 9na sung sawltak Paul in Galati tawh pawlpite lai a khak kikna ah, Pasian sungah Jesu, Pasian pi hi in ah, Manglai ah, "For in him dwells all the fullness of the Godhead," ci in ah, tua Jesu sungah Pasian hihna khempeuh kicing in om hi ci in ah, Pa hihna om, Ta hihna om, Kha hihna om a, tua Jesu na lawhna kha le Pa, Ta, Kha a kim hi pah cih pen Peter zu in a theih tak ciangin ah, Pa, Ta, Kha min tawh na tuiphum nawn loin Jesu min tawh tuiphum hi. Tua ahih man tuni-in Kha Siangtho a ngah ma-in ah a vaikhakna Pa, Ta, Kha hi a, Kha Siangtho hong ngah tak ciang Jesu ci-in hong pulak hi. Tua pen Kha Siangtho tun ma le tun khit a kilamdanna hi. Tua ahih man tuni-in nang zong Kha Siangtho na ngah a leh tua Jesu na telcian ding a, Kha Siangtho ngah khit tak ciang a Pasian nasep na kipat a leh Jesu min tawh na phum ding a, Kha Siangtho ngah ma-in gospel na pai a leh Pa, Ta, Kha tawh phum ding hi teh. Tua pen na telkhial lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua leh tuni-in ah Mate Lai Siangtho sungah Pa, Ta, Kha tawh na phum un cih pen Kha tun ma Lai Siangtho tangteng i et mah bangin, tun Jesu min tawh tuiphumna a zat khit, Kha Siangtho tun khit tak ciang a kizoppih Lai Siangtho tangteng en leuleu ding hi hang. Hong taipih zetzet ning ei. Samaria mite kituiphum hi. Sawltak a lian 8 a neu 12na ah, Philip in Pasian kumpi gam tawh kipawl lungdamna thu le Jesu Khrist min a tangko ciangin um uh a, numei pasal tui ah kiphum uh hi. Numei pasal tui kiphum uh hi. Jesu Khazih thu gen ahih manin ah Jesu min tawh kiphum pah uh cih pen kitel hi. A nihna Ethiopia mangpa, Sawltak a lian 8 neu 38na ah, tua ahih manin amah in a sakol leng khawlsak a, Philip le Ethiopia mangpa tui sungah paisukin Philip in amah tuiphum hi. Khat veivei ka ngaihsut ciang hi tengah, i sia pawlkhatte in bang ci hiam cih leh, tui cih pen thu hi. Tui sung khelkhel a kituiphum kul kei. Jesu gumpa tanpan na sanna ka le kituiphum khin hi pah lel ci-in ah gen thei uh a, kideihbawl thei a, deihbawl thei lo a na dingin ah, Ethiopia mangpa leng tawh hong pai, Philip zong Jerusalem pan hong pai, lamka bawm ah kituah lianin Pasian Kha in sawnin a lengtung kah in, a lengtung hong kah hi. Tua ciang lengtung kah tak ciang Isaiah sung na gen in ah, Isaiah sung a sim tak ciang ah Ethiopia mangpa na sim pen tel zo lo. Tua Philip in na telna hong hilhcian om kei le bangci tel ding ka hiam a cih takteh, hilhcian kik in Jesu Khazih in ah amah pen kikai ding a, thahna thuak ding a, a hiang nial lo ding hi cih thu a hilhcian tak ciang, tua thu hong theih tak ciangin ah, aman zong sang thei, a san theih khit tak ciang, a lei thei tun kicing pai ngei, tun Jesu gumpa tanpa sa Kha Siangtho ngah pai ngei ci lo-in ah, tuiphual hong tun tak ciang, a lei, hua takah tui om, ka kiphum nading kuan kham hiam ci-in lengtung pan tuakin, lampi ah, lampi pan tui sungah tuakin, tui sung pan kituiphum hi. Tua ahih man tuiphum cih pen neu sek theih lo a, Lai Siangtho sawltakte na zang tektek uh ahih manin ah, a zang siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 9 neu 28na sungah Paul hong kituiphum leuleu hi. Tua laitakin Saul mit panin ngasalip tawh a kibang na khat thakhatin kia a, khua a muh phet, a mu thei pah hi. Tua ciangin amah tho-in tui a kiphum hi. Sawltak Paul uh Kha Siangtho in kap pai a, Kha Siangtho in a kap pai khit tak ciang kicing ta hi le ci loin, Kha ngah khin ahih manin ah tui kiphum kul lai hi. Tua ahih man Ananias in tui na phum hi. Tua ahih man kha na ngah khit tak ciang lungkim pa ken, kituiphum tektek kul hi. Kituiphum tektek ciang Jesu min pa tektek kul hi. Jesu min pa lua kituiphumna in a mawkna hi a, Jesu min pa kituiphumna in a man nei tuiphumna hi. Mawhmaina hi, gupna ngahna hi, siangtho nuntakna hi, Topa tawh kizopna hi a telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lydia le a innkuante kituiphum leuleu hi. Sawltak a lian 16 a neu 15na, amah le a innkuanpihte tui kiphum uh a, amah in Topa tungah a citak mi khat in nong ngaihsut uh leh hong pai unla ka inn ah hong tung un ci-in hong samin a hong kho tentan hi ci-in sawltak Paul in na gen hi. Tua ahih man Lydia le a innkuanpihte amau hong kituiphum khit tak ciangin ah sawltakte na samin inn ah hoihtakin na zin do hi. Tuate zong Jesu min mah tawh kituiphumte hi. Tua hi ciang Sawltak a lian 18 neu 8na en leuleu ni. Crispus a kici Korintu masa lian 1 a neu 17na sungah sawltak Paul in kei pen tuiphum dingin kisawl lo a, lungdamna thu gen ding hong kisawl hi ci-in gen a, a hiang a tungah en to leng Crispus te ahi zongin ah, koita, Crispus te innkuante ka tuiphumnate ka thei a, tua lo dangte kong tuiphum kei ci-in genna na na nei in ah, tua ahih manin ah Crispus te innkuan koi hong kituiphum hiam ci-a Sawltak lian 18 neu 8na kituiphum hi. Tua ciangin kikhopna inn ukpa Crispus in a innkuanpih khempeuh tawh Topa a um uh hi. Paul thugen a zak Korin khua mi tampi in zong umin tui-ah kiphum uh hi. Tua ahih man pawlkhatte in sawltak Paul in kei tuiphum dingin kisawl kei ci-in ah gen a, a hiang Korintu masa lian 1 neu 17na a tung 14na pan sim leng Crispus te a tuiphumna thu gen a, sawltak Paul in tuiphumna thu gen kei leh kituiphum thei lo ding hi, gen ahih man phum hi. Tua ahih man tuate i telsiam nang Topa in thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 10na 47, 48na en leuleu ni leh, eite mah bangin Kha Siangtho a ngah hih mite tui sungah a kiphum ding uh kua in kham thei ding ahi hiam a ci hi. Jesu Khrist min tawh amaute tui-ah kiphumna dingun a sawl hi. Sawltak Paul in ah Kornelius innkuan, hi lo, Peter in Kornelius innkuante kiang lungdamna thu hong gen tak ciangin ah Gentile mite kiangah lungdamna thu hong tun, Kha Siangtho ngan kam tuam pah uh hi. Tua ahih man Peter tawh paikhawm Judah minamte in ah amau Kha Siangtho ngah khinsate hi. Jesu min tawh kituiphum khinsate hi. Tua na muh tak ciang Gentile-te zong Kha Siangtho ngah thei maw ci-in lamdang sa uh a, tua ahih man tuate kiangah eite mah Kha Siangtho ngahte in ah a kituiphum nang kuan tui kham hiam ci-in ah tuiphum ding thu pia hi cih mah bangin ah Kha Siangtho na ngah khit ciang kituiphum kul hi. Kha Siangtho na ngah khit ciang tuiphum a kul mah bang, tui na kiphum khit tak ciang Kha Siangtho ngah a kul ahi hi. Tua ahih man Gentile mite hong kituiphum hi. A telsiam dingin Topa in thupha pia ta hen. Hihte pen Kha Siangtho tun khit tak ciang ahi hi. Sawltak a lian 16 neu 33na en leuleu, thogukpa le a innkuante kituiphum hi. Tua zan tua hun mah in Paul uh le Silas te lakhia in a liammate uh a sawpsak hi. Amah le a innkuanpih khempeuh tui-ah kiphum pah uh hi. Thong sungah Paul uh le Silas te nakpi tak thu ngen lasak uh tak ciangin ah thongkongte kihongin a zanin nakpi takin a thong a khep a taimang dia lau takte thongukpa kithah sawm a, sawltak Paul in kithat kei ni a om uh, lunghimawh ken a cih tak ciangin ah amaute inn a samin lungdamna thu a gen tak ciang a innkuan bup un Jesu thu umin Jesu min tawh kituiphum uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua tak ciang tawpna en lai to ding hi. Sawltak a lian 19na a neu 1 pan 5 sung sim lecin Efesa khua pawlpite i lungdamna thu a zakna le a kiphumna uh hi. Efesa khua pawlpite pen nih vei kiphum uh hi. Nih vei kiphum uh hi. Tua manin ah Paul in lungdamna thu na gen in ah na piangthak uh a, tapidaw na suak uh a, amaute pen Johan tuiphumna tawh tuiphum hi. Tua ciang sawltak Paul hong tung kik in ah amah dong pah, "Ei, no piangthak khin ta maw? Na up khit uh tak ciangin ah Kha Siangtho na ngah uh hia?" cih tak ciangin ah amau Efesa khua pawlpite, "Aw, Kha Siangtho ngah cih tha thei zong ka thei kei uh hi," cih takteh, tua hi leh bangci kituiphum na uh hiam? Hih takah ngaihsun dih ni. Kituiphumna thupi kei leh sawltak Paul in dong tel lo ding hi, sanggamte. No thu um ta maw, hoih ei ci ziau ding hi. Tuiphumna pen kisam ahih manin ah sawltak Paul in na dong tel sitset in, no zong Lai Siangtho na sim un. Kei gen bek na ngai kei un. Sawltak a lian 19na na sung na sim un. Efesa khua pawlpite kituiphumna hi. Tua ahih manin ah sawltak Paul in Kha Siangtho na ngah uh hia cih tak ciang thei zong thei ka cih takteh bangci kituiphum, a kituiphumna thu dong tel a, amaute in Johan tuiphumna bang dan hia cih takteh, Johan in ka nungah hong paipa na om ding ci lo hiam, tua pa pen Jesu Khrist hi a cih tak ciangin ah amaute khempeuh Jesu min tawh kituiphum kik uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua manin kituiphumna thupi kei henla, a min zong thupi kei leh Efesa khua pawlpite nih vei kituiphum lo ding hi. Tua manin kiphum masakna Johan tuiphumna pen kha a hun in kizang thei nawn lo cihna hi. Kizang thei nawn lo manin sawltak Paul in Jesu min tawh tuiphum kik a, tua manin a khua uah piatana tungah hih mite bang hang nih vei kituiphum hiam ci-in a mawhsak uh tak ciangin ah sawltak Paul in laina khak kik in ah Efesa a lian 4 a neu 5-na ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek na ci hi. Ahi leh sawltak Paul hi a laikhak le amah i nasep dan en pak dih ve vua leh tuiphumna khat bek ci napi-in amah a nih veina phum pai lo maw leh? A nih veina phum pai le khat veina a phumte phumna pen kha a hun in kizang nawn lo a, sawltakte zat Jesu min a tuiphumna bek kizang ta hi cih pen a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ut banga tuiphum dih lo, ut banga zat dih lo, Lai Siangtho sung hong hilh dan a i zat ta leh Jesu min a tuiphumna lo ngal om lo hi. Sawltakte na zang uh hi ci-a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Sawltak Paul in teci hong pang kik hi. Sawltak lian 22, a neu 26-na, tu-in zong bang ngak na hi uh hiam? Tho inla tui kiphum in, Topa minin thu ngen inla, na mawhnate silsiang in. Mawhna silsiang nang Jesu gumpa tanpa sanna pen cingpa maw leh, cingpa hi leh hih tak tuiphumna silsiang in ci nawn lo ding hi. Mawhna kici pen nam tampi tak om mah bangin sisan a sawpsiangna om in, tui-a maisakna om in, thungetna maisakna om in, tamveipi ka gen zel hi. Tua zah telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah sawltakte in ah bang hanga Jesu min bekbek zang uh hiam cih leh, kha in hilhcian khin ahih manin ah Jesu min bekbek zang uh hi. Tua leh bang hangin tu laitak Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna kizang hiam cih leh, Mate sungah pen Jesu kammal hi cih pen bulphuh lua mahmah in ah, kha tun ma hi cih kingaihsun lo kha. Pawlpi tuamtuamte in ah pawlpi ngeina dan khat in, pawlpi doctrine khat in ah i zat manin i pawlpi upna in hong luanmuh ahih manin Pa, Ta, Kha a kizang kha hi a, Lai Siangtho zui leng Kha Siangtho a tun khit a a kizang, Jesu min a tuiphumna lo ngal kizang thei peuhmah lo a, Lai Siangtho sung zong tua lo ngal na dam nawn lo ci a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua leh pawlkhatte in bang ci hiam cih leh, tua leh Jesu thupi zaw lo hiam? Peter sangin Jesu thupi zaw hi hong ci uh in ah, a thupi zaw thu ah thupi zaw mah. A yang Jesu in ah Peter tungah Mate 16, 18, 19-na en leng bang, vangliatna le thuneihna khempeuh Peter zuh tung pia, vantung gam kong hunna tawh tung Peter zuh tung pia khin ahih manin ah, Peter zuh thupi kei cihna om lo hi. Tua man Peter zuh tung tawh tang a ap khit mah bangin ah, Peter zuh in Pentecost ni-in ah Jerusalem pan a kipankhia ding mawh kisikkikna le mawh kimaisakna thu in bang hiam cih i et tak ciang, tuiphumna na hi a, tua tuiphumna in mawh kisikkik mite kituiphum ding, a kiphum mite bang mawh kimaisak ding cih thu hi a, tua pen Jerusalem pan a kipan thu hi. Tua pen Jesu min bek tawh kisem ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih man sanggam u le naute, hih tengah i pawlpi upna nusia ni, i pawlpi paidan nusia ni. Lai Siangtho in hong bangci hilh hiam cih a ensiang thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tangthu na ken a leh, na kan a leh, tangthu tawh na et a leh, pawlpi doctrine tawh na et a leh, Lai Siangtho in hong pan taikhia ding ci-in ah, a yang Lai Siangtho na len leh pawlpi cih zong buaina om peuhmah lo hi. Den-in ah khat gentehna hong pia ing. Sia Kam Kho Ding i lai-atna sungah Mate 28 ah pen Jesu gen taktak hi lo ding hi ci-in gen khin hi. Tua leh bang hangin Jesu gen taktak hi lo ding ahih leh bang hangin eite in zang i hiam? Tua ahih manin gen ahi loh manin Peter zong hong gen ahi. Pa, Ta, Kha tawh hong zang nawn in Jesu min tawh hong zangkhia cih pen telhuai mahmah thu ka sa hi. Sia Kam Kho Ding bek hi kei, pinyasin tampi takte na gen hi. Mate 28 ah pen Jesu kammal taktak hi lo ding hi cih pen a um tampi tak om a. Tua ahih man bang hi ding hiam cih tak ciang, keima min tawh na tuiphum un ci hi ci ngiat hi. Tua pen, ya, Nicene Council lai hong kisel to na hi in, Pa, Ta, Kha hong kibelh ahi lam pen tua hong kidawk hi. Na up kei vua leh tua commentary sung na en un, kei gen hi lo, Sia Kam Kho Ding at a gen kik hi. Tua man Lai Siangtho tua tak na sel sawm uh a, a yang sel zo loin hong sel zo loh tak ciang kha un ah Jesu hong kilangkhia, Jesu min bek tawh tui kiphum hi. Bang hanga tua leh Pa, Ta, Kha kizang lo a Jesu min kizang hiam cih en to lai ni. Jesu leitungah mi bang hong pian ma-in ah, kamsangte na genkhol a, Isaiah a lian 9 neu 6-na, bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Topa minthanna tang ta hen. tua naungek Jesu pen vanglian Pasian kici. Halleluiah. Tua naungek Jesu pen vanglian Pasian kici hi. Mate a lian 1 a neu 21na ah, amah in ta khat hong nei ding a, tua tapa ama min mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Tua man Jesu cih pen hotkhiatna man hi a, gumpa cihna ahi hi. Tua man tua gumpa min pen kilaih thei lo a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min gumpa kici lo a, Jesu in gumpa kici hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in mawhmaina min hi lo a, Jesu in mawhmaina min ahi hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh dawite kihawlkhia ngei lo a, Jesu min tawh dawite kihawlkhia hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thu kingen ngei lo a, Jesu min tawh thu kingen hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu i cih pen vanglian Pasian na hi a, a min gupkhiatna min hong piak tak ciang Jesu kici ahih manin tua Jesu min sim loh min dang zat theih khuan ding peuhmah hong kipia lo hi. Tua man Sawltak a lian 4 neu 12na ah, tua mi sim loh midang tungah hotkhiatna a om kei hi. Bang hang hiam cih leh hotkhiatna i ngahna dingin hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi. Tua Jesu min lo ngal vannuai mite lakah hong kipia min dang khat beek om lo a, tua Jesu min in gupna min hi. Tua Jesu min in damna min hi. Tua Jesu min in suahtakna min hi. Tua Jesu min in dawite hawlkhiatna min hi. Tua Jesu min in thungetna a kizang min ahi hi. Tua man Pa, Ta, Kha pen dawi hawlkhiatna la kizang kei, thungetna la kizang kei, damna ding zong kizang kei. Tua man Lai Siangtho hong piak Jesu min bangzah in lian hiam? Mawhmaina hi a, gupna ngahna hi. Marku 16:16 nua, thu um a kituiphum mite in gupna ngah ding a cih mah bangin ah, tu-in tuiphumna i cih tak ciangin ah a min zong kisam a, Jesu min pau lam a thu na nget tak ciangin ah tua kituiphumna panin mawhmaina om hi cih pen i theih ding kong gen nuam ahi. Nungdam in ah siate khat in tentan pia in ah, Mate 28 le Sawltak 2 sung tehkakna nei in, a kiphum ding pa pen in ah, kei Jesu min tawh kiphum ing cih na ngaihsun dingin, a phum pan Pa, Ta, Kha ci ding ci, koi Lai Siangtho pan hong la hi tam? Kua pawlpi, kua pawlpi in tua bang hilhcianna peuhmah nei in ka om kei a, a khatvei ka zakna hi. Lamdang ka sa peuhmah hi. A kiphum pa pen Jesu min tawh kiphum dingin, a phum pan Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh phum ding ci. Lai Siangtho sung tua bang hilh dan om ngeingei lo a, tua man Lai Siangtho pan pialkhiatna hong kipatna hi man, hoihtakin Zomi sanggam le naute aw, kidawm un, Lai Siangtho en un, mi hilhna bek ngai kei un. Tua man tuiphumna Jesu min bek kizang hi. Bang hanga Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh Jesu in vaikhak a, tua min zang lo a Jesu min tawh Peter in zang hiam cih leh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh cih pen Kha Siangtho hong tun ma Jesu kammal hi a, Jesu mahmah in Kha Siangtho hong tun dong na ngak un. Tua Kha Siangtho in thuman thudang gen ding ci ahih manin ah, tua Kha Siangtho a ngak uh tak ciang Kha Siangtho in hong gen takpi a, thuman thutak ahi Pa, Tapa, Kha Siangtho min, Jesu ahi tua min tawh hong tuiphum hi. Tua ahih man tua Jesu min a tuiphumna lo ngal a dang tuiphumna om lo a, biakna khempeuh in i zuih ding ahi hi. Hih pen UPC te doctrine hi loin, UPC te Lai Siangtho hi loin ah, pawlpi khempeuh in i zuih ding Lai Siangtho hi ci-in ah kong gen nuam ahi. Tua manin naungek min in vanglian Pasian hi. Jesu a min taktak Honpa kici a, tua Jesu in vanglian Pasian hi a, tua Jesu in gupna min hi a, tua Jesu in damna min hi a, tua Jesu in suahtakna min hi a, tua Jesu in mawhmaina min ahi hi. Jesu min sim lo mawhmaina dang om kei. Jesu min sim lo suahtakna dang om kei. Jesu min sim lo gupna min dang hong kipia lo ahih manin ah, tuiphumna Jesu min zang ni, thungetna Jesu min na zang ni, hihna khempeuh Jesu min zang ni. Jesu min a dem zo ding min dang khat beek om lo hi. Tua ahih man Jesu min in vanglian in mawhna hong maisak a, tuiphumna na zat tak ciang na mawhna mai in suahtakna hong pia ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah, lungdam hi.